Hai guys, assalamualaikum. Aku mau membuat slime lagi seperti kemarin. Yuk kita buat. Bahan-bahannya cuma sedikit. Ada sampo, ada sendok, ada mangkuk besar, ini mangkuk kecil. Nah, kita pakai sampo ini. Terserah kalian mau sampo apa. Susah. Ini aja deh. Bisa. Kita tuang. Ada airnya guys. Ya, tak apa-apa. Nah sudah, lalu kita aduk deh sampai rata ya. Baru ada airnya. Aku mau tuang lagi ya guys, terserah kalian mau berapa gitu maksudnya. Kenapa sih susah banget. Susah guys, harus pakai ini. Sekarang taruh di freezer ya. Kalian mau freezer apa-apa, jangan mesin cuci tapi. Cepet dulu ya guys. Kita taruh sini. Selama 5 menit ya guys. Aku ini samponya bening. Ya aduk-aduk dulu guys. Tapi aku sekarang nggak bening, sekarang jadi putih guys. Nah sudah, sekarang taruh freezer. Nah sekarang taruh yuk. Ini dia. Kita taruh.
taruh di sini. Nah guys, terima kasih guys sudah menonton aku. Dadah, assalamualaikum. Jangan lupa subscribe dan komen ya. Dadah.